Iyange me lu a Yesu, icivir i lu a Maria. So, ityô yam sha utar cii, nyian ka adua u sha utar hen shighe u Easter. Man anmgbianev nav se m kaa ne ma Ter ma nyian yô, ka Reverend Father Joseph Shonwula. Na se huan ne ving sha ungwan a na. M sugh ne cii. Anmgbianev mba kasev man mba nomso ken Kristu. Nyian ka Lahadi u sha utar hen shighe u Paseka u sha u nyiin inyom i 2021. Se ungwa akaa a ôron Lahadi u a bee la, Yesu kpe, nder shin ku. Nahan se ungwa akaa a lu zan hemen a mbaapostoli yô, i gbidye ve, i cier ve, mbagenev i wa ve ken gaadi, nyi se ungwa i wa Peteru ken gaadi. Kpa gba doo kpishi, ortyom va va dugh ve, shi na ve ian, kaa ve hide yem nen ken tempel, da pasen nen Loho. Inja na usu u mough shin ku u Loho u Dedoo ne ve fatyô u kighir ga, hegen gba pe ve ôr mimi. Peteru lam a iyol, a ôr ve mimi ken ishi. Nenge, Aôndo na Wan na iengem, wen shon u ne na un kera, ne nyiman un, ne nyiman Icighan u Aôndo, Wan u mimi la, ne wua Tor u uma, ne gema ne pine er i na ne or u wuan or, or u wuan or la, Barabas. Kape tar wase u lu hingen je ne anmgbianev. Kwagh u yan ve er a Yesu la vough, ka kwagh u eren a ior hen tar inge je ne. U lu or u mimi yô, wa iyol, ior vea naha u tar, ior vea tôv u a ican, mbagenev je vea zua ian shi vea wua u sha mimi u u lu ôron la. Ka kwagh u yan ve er a Yesu je la. Yan tile sha mimi, nahan ve wua un sha ityôkyaa ga. Kwaghôron ne ka ve se ka sha lanev vev ve er kwagh ne nahan ye. Er ve er uter vev nahan, er uter vev ve er nahan, ka lanev ve er ye. Mba ne ka or u nan ior, ka ve tôv ve ican, ve tôv ve ican. Kpa i yila se er se zamber, i yila se er ve nahan er se zamber, se lu a mgemshima. Gema nen asema, tartor u sha mgbôghom, hen pe gundu kwagh wen a lu la, ka heregh je ngum, ior ve nengen ye. Gundu kwagh wou ngu hana? Gundu kwagh wam ka hanma ijiir? Gundu kwagh wam ngu ka ha Aôndo, ka ha Yesu Kristu, shin gundu kwagh wam ngu ka shin tar ne? I kaa kape gundu kwagh wou lu la, hanma shighe ishima you ker lu ye. A lu gundu kwagh wou lu ken ya yô, u lu ker adua, kpa ishima you lu ken ya. A lu gundu kwagh wou ka mato, u lu ker adua, ishima you lu ku won, sha ci u pake mato ku won, u ver mato ku won. Mpin yô, gundu kwagh wou shin gundu kwagh wase ka hana a lu? Ken kwaghôron u sha uhar, takerada u hii u Yohane, Yohane nger se kwagh tsembelee, kwagh u tsembelee ne a nger, anmgbianev av, ônov av. M ngu eren ne kwagh ne sha ci u de ka eren nen isholibo ga. Kpa a lu or nan er isholibo yô, se mba orwasen wase. Se zua a orwasen wase ken Kristu Yesu. Se zua a orwasen ken Kristu Yesu. Yesu ka a lu a ma shighe cii keghen se, er se hide. Er se hide, un de ngohol se. Ungwa u nan kaa er, nyinya ngi er angahar anyiin kpa i gbe. Ei, ka kwagh u lu ôron henen ne ga. Nyinya i gbe. Kpa se mba Kristu, ka kwagh u se ver ishima er, sha ci u Kristu ngu her la yô, u da er kwagh, u er kwaghbo sha ci u Kristu ngu her la, u da er, u hide, Kristu ngu her la, u za shi u hide. Ei, ngula ka ityesen i eklesia u Katoliko la ga. A lu se gba yô, se hide i Kristu Yesu sha ci u una ngohol se yô. Kwagh ne tese ikyav er se fa un, man u fan Kristu yô, ka nena? A na ve fa er se fa Kristu. Kwaghôron la kaa er, ku kuran atindi na. A se kura atindi na, tese er se fa Aôndo. Kpa or u nan lu kuran atindi u Aôndo ga yô, man nan kaa er nan fa Aôndo yô, nan ngu di or ne ier tsô. A se kuran atindi u Aôndo ga, se mba ier Gbilin tsô. Nahan kpa kwaghôron kaa er, or u nan we kwaghôron u Aôndo iko yô, dooshima u Aôndo kuma vough, dooshima u Aôndo kuma vough ken a na. Se wa nen kwaghôron u Aôndo iko, sha ci u dooshima u Aôndo una zua ian ken uma ase yô. Ken ivangeli nyian se ungwa Yesu mough shin ku, a ande iyol kwa tar. Ken kwaghôron nyian se ungwa er a ande iyol i mbaikyav ihiar mba ve lu yemen ken Emaus la, a ande hen ve, yan ve kav un. Nahan Yesu gema er kwagh u hiihii u yan er, ieren i hiihii dedoo yan er yô. Kwagh la ka ikyav ne vese, Yesu yan er nyi? I kaa vese mbayev mban yange ve kav un ken mcion u bredi. Ungwa, yan ve kav un ken mcion u bredi. A se lu Mbakristu nan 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 kpa, se nenge ieren i Kristu lu ga yô, ka gbilin kwagh. Ka ve ze Yesu yan nder shin ku yô, yan ve kav un ken mcion u bredi. Kwaghyan u yan u nan or shin u yan, kwaghyan u yan ngu ikyav ker, a tese ieren i dedoo. U lu ôron ôr u nôô, u ôr, u ôr, u ôr, u ôr, kpa u er ga yô, ker wase ga. Yesu tema hen atô, ior mban va ande hen atô ve, asema lu vihin ve ker, mciem ma lu ve iyol kpishi, ve lu cian, ve hen er ngun ne ka ormbakuv, ve hen er ka jijingi. A na ve bem, a kaa er bem a lu a ven. Ken Bibilo iti ya i gema i nger bem a lu a ven ga, kpa ken Bibilo i Mbagrika i nger bem a lu a ven. Hanma shighe u ungwa er yan mough shin ku, va nyôr hen mbaapostoli a na ve bem. Bem ka bem kwagh u tar u lu a mi ga yô. Ken ityombo bem kera ngu ga, ki saa nôngo num gudu gudu gudu. Ker afishi bem ngu ga, ci u mba keren akaa a ve keren la. Ityav kpa, ker utyav, ityav kpa bem ngu ga, tar ngun kura bem ngun ga, sha ityôkyaa i lu kpa i lu i tsembelee ga, bem ngu ga. Sha mough Yesu shin ku, Yesu na se bem, bem a lu a ven. Fatyô u kenger anmgbianev u na nan bem, bem a lu a we. A ci u ka kwagh u lu mi ken ishima you tsô fatyô u nan yô, kpa u lu a bem ga yô, fatyô u nan u bem ga. Yesu kaa a ve er, bendem nen ave, nenge nen anngam, bendem nen ave, nenge nen anngam. Humun kwagh heregh ga, bendem nen. Se er nana ve se bende Kristu? Se bende Kristu ken iyol mba lu mbaigban ave, se bende Kristu ken iyol, ken atsan a ior. Ken iyol, shin u wase or yô, u bende Kristu. Nahan se mba pinen hegen er, m pinen hegen mer, ka kwagh m masetyô, ka hanma kwagh i lu kwagh u masetyô yô, u bende or? Ka hanma kwagh i lu kwagh u masetyô? Shin ken inyom ne cii we u bende or je o? Sha mbende u Kristu kaa er, bendem nen ne. Mciem ma za hemen u cie, ior mban iyol lu ken mcie, kpiligh ve iyol. A Yesu za hemen, a kaa a ve er, man shin ne mba ôron kwagh u yan hen kpuaa je o? Ve na un tyônshu. Ken zwa iti i nger tyônshu u anen, ka tyônshu u anen ga, ka tyônshu u mgbaan. Ve na un tyônshu u mgbaan, ye sha ashigh ve sha ve kaa er a lu jijingi ga yô. Jijingi ngu fatyô u yan kwaghyan ga, shin u lu ngun u kuhe ga. A na ve kwaghyan ne ve ya. Ve na un, a com, a ya ashigh ve, lu hen ya i lu ve ga, ya kwaghyan ne sha ashigh ve. Er ve, nahan kwaghyan u yan ne, kwaghyan u yan ne ngu hange hange. Ka i kaa er iyav mbu ijen mbu ongo kwaghôron u Aôndo ga, iyav mbu ijen mbu fan kwaghaôndo ga, iyav mbu ijen mbu kaven kwaghaôndo ga. Inja na lu pase u hii sha kwaghaôndo sha lu nyôr shin inya shin, kpa or lu ken mnyion shin ken mzeyol ma u fatyô u wasen nan ga yô, kwagh la ka gbilin kwaghaôndo u pasen je la. Ka di tsa u nen ijen kôr u ngu a kwaghyan sha we u kaan a we, za za er msen anmgbian, Aôndo a wase u, man we ngu a kwaghyan la sha we. Ngu ma pine, ma m soo me se pine ye. Se mba ne ior akaa je, a lu se nan ior akaa yô, ku u nyôr se nee, ka ior mba ka se na se ta iyol, sha ci u yan kwagh gba se shin se zua a mi la, shin se mba ne hir atsan a ior, shin se mba ne hir mbaugban ave, shin se mba ne hir ior mba ve lu a mbamhange. A mo na lu a nan ikyav sha mbampin mban iyol i nan. Se mba fatyô u zuan a ior mba ve lu ken mbamnyion cii, man mzeiyol, se fatyô u zuan a ve sha u se wase ve. A tsuwa er ber ga yô, atsan a ior lu hanma ijiir cii, ve lu karen sha, pere se sha ishi pere, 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 man se tsa se nenge ve ga. Hegen ka beka i lu je ne, ke ve karen nahan, se gema ashigh ken a ci mba human se. Nahan er ber ve lu nan na kpa se nenge ve ga. Mo pinen mer Orkristu ngu nyian u nan fatyô u da sôron orben iyol mape, ve lu ken iyol dua, ken lu ya ve mban ne na, fatyô u da sôron nan, ken ijiir i iyol i nan i lu human i, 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 kpishi ne, fatyô Orkristu ngu nan tema ken miniti 1 je o? Wera taver, kpa me ka Kristu je la. Ku u za pe a saan we iyol keng keng ga yô, u tema ken iti i Kristu Yesu la. Ivangeli yase ma se kuren, er ka a ci u nahan Yesu, i tsenga kaan er Yesu una kpe shi una nder shin ku, man ken iti na a pase loho u mde u asorabo. Anmgbianev, i yila se cii er se yem se da pase loho u mde u asorabo ne. Se pasen sha iôron yase, shi se pasen sha ieren yase. Yem nen ma pase nen loho wam, hanma or u ungwa yôô nen je i tser tar, i samber a loho wam tor u bem. Yesu u yiman nyôr tar ne yembe. Bem u Ter a lu a ven cii, m sugh ne. Se sugh Fada Shonwura kpishi sha Loho na u Dedoo hen a vese nyian, u nen se dedoo saa Lahadi u sha.